この方向なら発信。戻ってデータをチェックしよう。こんにちは。驚かせてしまっていたら。Hello, chat. As I mentioned earlier today, that I will be going through the Trailblaze continuous for version 1.6, and I am gonna freaking do it. And so, let's not waste any more time and jump right into the Trailblaze continuous story quest. And hopefully, I will be able to unlock the Echo, the new wiki boss fight by today. So let's not waste any more time and jump right into the latest Trailblaze continuance story quest, Crown of the Mundane and the Vine. Here's some good news. Ron Mace at the space station. Can I meet her? Ask her yourself. I call her and Skrullum here to talk about some important matters. Come back when you're free and introduce yourself to her. The way she knows who's the person that's been testing the simulated universe. Remember to show Ron Mace some respect. You don't usually get many chances to meet her. So the name of the Trailblaze continuous mission is When the Stars of Ingenuity Shine. クラブのメンバーはポルカカカムによってほとんど始末されたと思ってたから、あまり期待してなかったんだけど、あれ、誰かと思えば。Oh. あら、戻ってきたの？ There's quite the crowd here today. もちろん、3人の天才が集まるんだから。今はちょうど特別な時期だから、各課が天才クラブの大物を迎える準備をしてるのよ。ミス・ルアン・メイは控えめな人だから、大勢での出迎えは好まないかもしれない。だから、彼女の好みに合わせて、すべてをシンプルにするようにとスタッフには指示したわ。え？それにね、数日前にも、クラブメンバーの肖像画が飾られてる場所に案内して、彼女の分も作ろうとしたんだけど断られてしまったの。 OK。 本当に理解できない。ま、彼女が良ければそれでいいんだけど。ミス・ルアン・メイはお菓子が好きだって聞いてるから、スタッフたちにブルーの伝統的なお菓子を用意させたの。どのお菓子もとても気に入ってもらえたみたい。Would I be able to meet Ruan Mei? まあ会えるんじゃない。自分で探しに行けば。ここへ来るなり研究のための移送霊下を借りてそのままどこかへ行っちゃったから。ミス・ルアン・メイは本物の学者よ。以前彼女は休憩でとある砂漠の惑星に立ち寄った時にその地の種を繁栄させるっていう奇跡を起こしたらしいわ。多分ただ何もない場所で自分の生命螺旋システムを試したかっただけじゃない。ルアン・メイは才能があるけど、残念ながらほとんど人付き合いをしないし、隠居じみた暮らしをしてる。要するに、あなたはこれだけを知っていればいいの。彼女はこのヘルタの学術パートナーになれるくらいの人物だってね。さあ、話を聞いたら出発して。彼女を見つけられるといいね。So, where is she? わからないわ。でもミス・ルアン・メイは日常茶飯には興味がないみたいで、普段は主制御部分やホームにしか出入りしないの。そのあたりを探してみたらどうかしら。 New message. Okay, invited. Spill. Looks like we're in for some juicy news. What?
Don't leak this from the chat. Runmei's coming to space station. She's already here. Isn't she already here? You're getting slow with your gossip. You really are something. But we're still preparing for the welcome ceremony. Runmei doesn't appreciate it. I heard she's a loner even among the geniuses. So all our work was for nothing? Why didn't you give a heads up ahead of time? Hunters also turn a blind eye to what she does. That's the big shot's special treatment. It's okay. Other big shots will show up sooner or later. Apparently, Miss Runmei's personality isn't all that great. What? Is there ever a genius who's normal? Schooler seems pretty chill. Okay, fine. I'll give you that. Why? And the Trailblaze continuous mission has begun. So I'll just teleport myself to over here. ホームの端に誰かいる。もしかして彼女か。あ、ファル。この方向なら発信。戻ってデータをチェックしよう。こんにちは。驚かせてしまっていたらごめんなさい。仕事の癖なんです。接触によって知覚を解放し、生命に関する詳細を脳に流し込む。そうすることであなたの生物学的構造を理解しやすくなります。これは脱構築と再構築の基礎です。おや、緊張しないでください。あなたは健康です。完璧な実験サンプルですよ。私はそういったものが好きなんです。There's a bit of kick on the corner of your mouth. え、本当ですか？ Yes. すみません。あまりにも風景を楽しみすぎて夢中になってしまったようです。私は宇宙ステーションにはそんなに出入りしていないので、今日この場所を知ったんです。見晴らしがよく心が落ち着きます。蓮の葉、梅の花、もち米、それからアイシングの香りにぴったりです。ここにいらしてください。ほら、ブルーの惑星が足元に見えるでしょ。生き生きしていますよね。あ、このデザートも美味しいですよ。半分どうぞ。 Then don't mind if I do.甘いスイーツは花が咲く姿を思い出させてくれます。一口ずつ食べていくと、その香りが口の中に広がっていくんです。あなたにも気に入ってもらえるといいんですが。 You ate one meal's snack? 美味しいですか？次回はもっとつけておきますね。スティーブン・ロイドの元を訪ねるときはいつもイチゴのお菓子を持っていくんです。そうしないと顔を出してもらえませんから。ええ、素晴らしいスイーツですね。角砂糖 10g、 乾燥させた塩漬けの梅の花。焼き菓子作りと料理は宇宙を育てるようなものです。
火加減を調節し、司祭を考え、いかなる状況に遭遇しても慌ててはいけません。残念ながら宇宙ステーションは人が少し多すぎます。喧騒はお菓子に最適とは言えません。話は変わりますが、あなたは私の研究を覚えていますか？Something about nurturing life forms? 覚えてない。俺はトイレの物語を研究することしか興味ないんだ。Wait. どういうことだ？俺は何を言ってる？ Hold on a minute.そうなんですか。かわいい趣味ですね。ただ今後同じようなことが起きた時は、事態を理解するまで表情に出さないようにしてください。 Is it because of the cake? さもないと全身が隙だらけになりますよ。もう一度やってみましょう。まだ何か聞きたいことはありますか？Hold on. Oh my lord. Bro, she is sexy AF. Oof. Is it okay? Nah.Excuse me while I take a screenshot of this. I'm really What do you mean? 美味しいお菓子だな。もっとくれないか？ どうして思ってることが言えないんだ？食いしん坊な方ですね。いいでしょう。レシピを教えてあげます。What's going on? 一緒に歩きましょう。美味しいお菓子を食べた後は散歩が最適ですよ。暇つぶしにもなりますし。人がいなくなるとここはとても静かですね。まるで以前行ったことのあるノーマンズランドのようです。あなたは生命が存在しない世界を想像することができますか？そこでは地平線の果てにある恒星が見えます。巨大なターコイズブルーの恒星が軌跡に沿って動き、盤上の光の下には白くぼんやりした大地だけが広がっているんです。私と母は静かな氷河を行き、世界中を旅して生命の痕跡を探し、いろいろ不思議あ申し訳ありません。少し難しい話をしてしまったようですね。緊張しないでください。私に敵意はありませんし、あなたの言語中枢に手を出すなんてあまりに失礼です。ただちょっと薬を加えただけですよ。Minor adjustment. 数日前、私はヘルタにあなたに興味があることを匂わせました。模擬宇宙での数少ない接触によって確信したからです。あなたは私の助手にふさわしいと。でもこの世界に漏れない秘密などありません。だから私は自分以外の人間をあんまり信用できないのです。緻密な研究をしているときに間違ったデータが一つでも混入すると大きなトラブルになりますからね。コントロールできない問題は嫌いなんです。ですからあなたに渡したお菓子に反自白剤を加えました。エンティトゥシム。体に害はありません。ただあなたが私の質問に答えようとすると本当の気持ちを話せなくなるだけです。
私の研究を守りつつ、あなたの身を守るための一種の保護機能だと思ってください。一切の面倒事が解決したら解毒剤をお渡しします。それに見返りとして報酬も渡しますね。あなたの望みをすべて満たしてあげましょう。problems? はい、私が生み出してしまった問題です。宇宙ステーションに到着したときに、ヘルタからセセルカルが作った位相霊下をお借りしました。他のメンバーの研究成果からヒントを得たかったんです。実際にちょっとしたアイデアが浮かんだので、ここで生命体の培養を試みました。それは一種の生まれながらにして天才である新しい生命体になると思ってました。それらに天才クラブ会員番号8番のラムの名前をつけるつもりだったんですが、どこで何を間違えたのか、それらは意識を持つようになったものの、天才には程遠い存在になりました。しかも私の放任主義は逆効果だったようで、先日新しく育てた数体の小生命体が脱走してしまいました。その後も宇宙ステーションの中で逃げ回っています。ヘルタやアスターには介入してもらいたくなくて、ですからあなたにその小生命体を回収してもらいたいんです。You can try trusting me, you know. ええ、信じてますよ。Just out of curiosity, why don't you want them to know? この件は彼女たちとは関係ありません。それに関係者が増えると面倒なことになりますから。Okay. Very well then. 宇宙ステーションのスタッフたちはまだそれらを訪問客だと思ってるはずです。多くの人を驚かせて不要なトラブルを起こしたくはありません。よろしくお願いしますね。回収した小生命体はどこかに収容すれば大丈夫です。開始課のスタッフが詳しいはずですから、場所を紹介してもらってください。You guys don't mind? Let me help. 人がいなくなるとここはとても静かですね。まるで以前行ったことのあるノーマンズランドのようです。Did you do research there? そうです。私と母はそこで11もの長い極夜を過ごしました。はい。Let's get some information. まだ早いし、どこか行こうか。はい、let's talk this to this researcher right over here. ようこそ。何？宇宙ステーションで危険な実験品を収容できる場所はどこかって。普通の人間がそんなことを聞いてどうするんだ。待てよ、誰かがお前を送り込んで俺をはめようとしているのか。俺は宇宙ステーションで商売をしてるわけじゃない。特別な隠し場所なんて全然知らないし、クズ鉄とか珍しい宝物とか捨てられた器物のようなものの転売なんてしたことはないぞ。I didn't even ask. 俺は何も隠してないからな。むしろお前こそコソコソして一体何をしようとしてるんだ。理由を言わないなら俺だって何も言わないぞ。 Do not mention anything about Run Me, so... そのことか。そんなことまで知ってるなんて
情報通だな。今宇宙ステーションは大混乱してるんだ。ただでさえ大物の来訪で忙しいっていうのに、どこからともなくモンスターたちが現れてな。お前が解決してくれるなら収容部分に行って確認してみればいい。行けばわかる。ストレージゾーン。え？おお。I'm not here for combat, okay? Oh, what's going on over here? 人が大勢いる。ここみたいだな。Try to create life? なあ、何を手に入れたと思う？噂から再現されたルアンメイの生命体培養配合法の低スペック版だ。ここにはこう書いてある。10グラムの知性、1トンの練習、30粒の精神、余生徒さんの独習証書。かつて言葉を話す椅子を作り出した。椅子に特別な才能はないが、とても毒舌で、最後は分解して薪として使った。我々も試してみよう。まずは原料選びだ。A constantly burning passion? もう少しいいものを加えないと。あまり入れすぎないように。IQ? これらを混ぜ合わせてみよう。いや、待て。配合法にはルアンメイは生命体を育てるときにさまざまな表現を行うと書いてある。自分が何を生み出したのか見てみるといい。What? I have nurtured a copy of a trotter. Okay. Ask around for information about Ron May. Miss Ruan May wa okashi no aji ni sugoku urusai n datte. Nee, kanojo no suki na mono o shitteru?彼女の好みはわからないけど、俺はスイカ味が好きだな。Alright, the anti-truth serum already kick in. 彼女に関することは何も言えないみたいだ。Yeah. あんたはどうでもいいの。Yeah, the anti-truth serum kicked in. ルアン・メイは研究中に宇宙ステーションのラジオを聞くのが好きなの。静かにして。彼女の熱狂的なファンたちはそのラジオをしょっちゅうチューニングして彼女の趣味を見つけようとしてるの。ねえ、あなたは彼女が何を聞くのが好きなのか知ってる？If I pick one of these two answers, the anti-truth serum is going to kick in without a shadow of a doubt.知らない。俺はいつもラジオで漫才を聞いてる。Yeah. やっぱり彼女に関することは何も言えないみたいだ。さすがだわ。The anti-truth serum は入り切って漫才が得意そう。ねえ、見える？チーズフォンデュケーキは最高よ。その感情の感染力はすごいんだから。
私たち全員にポジティブなエネルギーが伝わったわ。私たちのスローガンは何だったかしら。第一に不満を抱くのをやめ、気持ちを整え、美味しいチーズフォンデュケーキでネガティブなエネルギーをまき散らさないようにする。第二に自己啓発に励み、行動力を持ち、チーズフォンデュケーキの究極の信念を目指して歩み続ける。僕たちの教えはチーズフォンデュケーキの味は最高という点にある。知らないだろう。チーズフォンデュケーキはミス・ルアン・メイの一番の信奉者で、こういう方法で教えを広めてるんだよ。愛を捧げる人は皆ミス・ルアン・メイに対する敬意と愛情をこうやって表現してるんだ。誰？へえ、君も興味があるようだね。僕がチーズフォンデュケーキ様にお会いする方法を教えてあげよう。努力が必要だけど、ミス・ルアン・メイが通った場所にハートをいっぱいに貼るんだ。君の誠意が伝わればチーズフォンデュケーキ様は姿を現してくださる。天才クラブ会員番号81番、ルアン・メイ。有名な生命培養分野の権威で、多くのスタッフが彼女を慕ってる。そのせいか、彼女は宇宙ステーションに来るなり自分がここの主であるかのように振る舞ってるし、ミス・ヘルタも何も言わない。そうさ、まるで自分の家のように宇宙ステーションの至るところに彼女の研究ノートを放り投げてるんだ。だから彼女の手書きメモを追いかける連中が後を絶たなくて。Please spray graffiti in the target area in accordance with the different requirements. Press here to switch graffiti types. Press the sphere button, blah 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 blah. Gain as many likes as you can whenever Ruanmei happens to.As many? Only 8 graffiti. I'm using a controller, by the way.What the hell am I looking at? え、これがルアン・メイの育てた小生命体。A researcher appears out of nowhere next to you.チーズフォンデュケーキ様、お目にかかれ光栄です。おい、何をぼんやりしてるんだ。ああ、チーズフォンデュケーキ様の言葉がわからないんだな。大丈夫、そんな時のために共感覚ビーコンを用意しておいた。 Activate the scene. 俺は天才だ、天才の中の天才だ。 What the hell?
way too risky indeed. チーズフォンデュケーキ様は、ミス・ルアン・メイはついにこの天才の存在に気がついたようだとおっしゃっている。チーズフォンデュケーキ様は、ミス・ルアン・メイはこの天才を成功作品と認めてくれたのかとおっしゃっている。チーズフォンデュケーキ様は、ミス・ルアン・メイはまだ私のことを生命体として認めてくれていない、もっと頑張らなければとおっしゃっている。なんと前向きなんだ。自分には一つの思いがある。想像しよう。世界にとってあなたは一人の人間に過ぎないが、私にとってあなたは世界そのものだ。ああ、ミス・ルアン・メイ君、そこの君だ。チーズフォンデュケーキ様に何か言いたいことはないのか。少なくともこのお方への気持ちを示すべきだろう。アズキアッシュに送り込まれたスパイだと疑われないようにな。There's no... why I feel like if I choose one of these three options, the anti-truth serum is gonna kick in. お前は分別のないお菓子だ。I knew it. 何に関することは言えないのを忘れてた。君という人は、声が大きい。チーズフォンデュケーキ様は情熱にあふれているように見えるが、その実、心は非常にデリケートなんだ。チーズフォンデュケーキ様がこれほど努力されているのは、ミス・ルアン・メイの気を引くために他ならない。実は、チーズフォンデュケーキ様はずっと小豆アッシュと味の戦いを繰り広げているんだ。チーズフォンデュケーキ様は人々の暮らしが前向きであるべきだと信じている。彼らは皆ミス・ルアン・メイに認められることを望んでいるのだが、容易ではない。You like the taste of molten cheese tart? もちろんだ。小豆アッシュを支持している者などここにはいない。騒ぎを起こしに来た者たちも全員寝返った。チーズフォンデュケーキを拒んでいた者たちがチーズフォンデュケーキを愛するようになったのだ。これぞ味の概念の併合だ。ただわからないことが一つだけあるんだ。チーズフォンデュケーキ様はこれほど優秀なのに、どうしてミス・ルアン・メイに認められないんだろうか。チーズフォンデュケーキ様は本当に彼女の愛を求めてるのに。 What kind of love though? 創造物に対する創造主の愛、親子の情、違うな、愛情、さらに違う気がする。わからない。宇宙の果てがどこにあるのかすら知らない私が、愛とは何かを知ってるわけないだろう。だが愛があればそれでいい。愛とは大声で口にするべきだ。それこそがチーズフォンデュケーキ様の信念なのだから。 Can I talk alone with molten cheese tart? それはチーズフォンデュケーキ様に聞いてみないと。おお、チーズフォンデュケーキ様が了承されたぞ。 You tried to communicate with Runway's creation and get it away. You can throw those... Are you serious?This is a one-way passage, with the other end connected to the storage zone. It's extremely safe. Accommodate Runway's creation. Hold on. Wrong button.
鳴り響け。When engaging combat enemies will screw up.目は逃げる。呼吸するその感覚覚えてみて。生命は呼吸するだけではない。素晴らしい時はやがて過ぎ去る。お別れの時間よ。破るためにある。落ち着いて。手の施しようがないわね。Let's get the job done。命は不思議ですね。You realize Brahmi's creation cannot be put in at all. It opens its innocent eyes wide. You now have to explain it to it that this has to be done in order to send it back to Brahmi's side. It seems to believe that this is a flavor that can bring happiness.It seems resentful for being an unqualified life form. It seems eager to achieve great things. It wants to fully embrace it in its own philosophy and is inviting you to join in. You have to be firm, believing this is the best place for it.Romney's little life form was ruthlessly flushed down the drain. It will be safely transported to the storage room. Oh, Romney. Emergency.She said he hit us first space station. まだ早いし、どこか行こうか。There she is. ああ、来てくれたんですね。重要な議題があって。ヘルタが私とスクリューガムを宇宙ステーションに呼び出しました。スティーブンにも連絡したんですが返信がなく、ヘルタは待ちきれないそうです。そこで私と一緒に来てもらいたいんです。 Why? どうでもいいようなことでヘルタの心を痛めたくないんです。彼女はほとんど気にしないでしょうが、念のため私の話をサポートしてくれる人、つまりあなたが必要なんです。 OK、 私の手伝いをしてください。とても簡単ですよ。まずは私に関する秘密を漏らさないこと、次に余計な質問をしないこと、最後に自分の表情をコントロールすることです。 OK、では行きましょう。来たんだね、ルアン・メイ。待たせた？あれ、あなたも来たの？なんだか仲良くやれてるみたいだね。お会いできて嬉しいです、ミスター。ロンリ、予想より早い再会ですね。
Indeed. あなたは呼んでないけど歓迎するよ。この歴史的な瞬間を記憶に留めておいて、三人の天才が一つの部屋に集まるなんて、いつ以来かな。次はいつになるかわからないよ。皇帝、私たちの交流のきっかけとなるものは模擬宇宙以外はほとんどありません。今回の交流によってどんな思考の火花が散るのか楽しみです。バオポライリー。 I mean this is a formal meeting after all。 単刀直入に言うよ、そろそろ模擬宇宙の仲間をもう一人増やすべきだと思うの。 What?スティーブンを外すつもりですか？まさか。スティーブンはこの件に関わりたくなかったみたいで投票を放棄したの。それ自体は別に構わない。私は個人のライフスタイルを尊重するからね。でも彼がこの決定に関与するチャンスはもうないよ。質問、模擬宇宙に5人目の協力者を引き入れるのですか？そう、5人目の天才。私たちがここに集まっている理由も分かってるでしょ。答え以外に天才クラブのメンバーを1箇所に集められるものなんてある？アイオーンの秘密を拒めるものなんていない。ザンダーでも無理だよ。誰かが私たちに応じるはず。やってきたのがポルカ・カカムだったら願ってもないじゃない。ロード・オブ・サイレンス、聞こえる？私はヘルタ。あなたに会いたいの。私たちには共通の話題がたくさんあるはずだよ。ボルカ・カカムは応じないでしょう。彼女は長らく音信不通になっています。オフ。確率。原子博士なら現れる可能性があります。ドクター・プリミティフ？ああ、それはダメ。原子博士の悪名高い研究の数々には目をつぶっても、彼と巡回レンジャーの確執を考えればカンパニーが騒ぎ立てるはず。模擬宇宙が妙な世論に巻き込まれるなんて絶対嫌。ヨセイトは？ルアン・メイ、あなたと彼女って今も付き合いはある？彼女まだ生きてるの？その話題について話し合いたいなら彼に席を外してもらう必要があります。長く退屈な話になりますから、他の人の時間を無駄に奪うつもりはありません。ええ、もちろんいいよ。彼はあなたが連れてきたんだから、どうするかはあなたが決めて。さあ、私が送りましょう。ええ。そうだ。これは何？ Now what? プログラムエラーのようですね。ねえ、このルアンメイの切片だけど、模擬宇宙の中で見たことはある？ Yes。模擬宇宙は俺の家だ。あ。またわけのわからないことを言ってしまった。偶然発生したエラーイベントでしょう。まあいいよ、構わない。見て見ぬふりをするのは慣れてるから、手間も省けるし。ただそれを残し続けるつもりなの？はい、記録によれば彼はこのイベントがお気に入りのようですから。わかった、いいよ。研究に有益なら何をしようと構わない。さあ、親愛なる友、私が送りましょう。私の考えすぎだったようです。どうやらヘルタの気まぐれだったみたいで、本当にただの勘違いで何よりです。でもどうやら逃げられないようですね。しばらくここに残る必要があります。私にとってカイニは一番の頭痛の種なのに。そういえばあなたが回収してくれた
主制御部分の生命体を確認しました。本当にありがとうございます。 Is there something I shouldn't hear? いいえ、それは誤解です。ただヘルタが会議をしている時間を使えば、あなたはもっと自由に宇宙ステーションを探索できるでしょう。早めに伝えておきたいことがあるんです。会議が終わった後では間に合わないかもしれませんから。生命体回収はまだ終わっていない。一体だけではないんです。封鎖部分に保管されてる生命体がいますから。以前ヘルタはその場所を使って銀河の各地からの訪問客や天才クラブのメンバーをもてなしていました。しかし半物質レギオンの侵入を受け封鎖されてしまったんです。今もまだ私の大きなトラブルがそこに保管されています。So Hertha give you permission to use this place? はい、権限をもらってますが、ヘルタは何も聞きませんでした。私のコマンドカードをお渡しします。手を出してください。あなたの指紋を入力しますから。親愛なる友、気をつけてくださいね。どうしても解決できないような危機に遭遇した場合は信号を送ってください。後の影響など考えず、私自らが出向きますので覚えててください。封鎖部分の中央には巨大なシャーレがあります。そこに私の大きなトラブルが保管されています。ホームに戻ってきたら会いに来てください。その時には全てわかるはずです。So, leave the simulated universe and then take the elevator and go to the secret zone. Right. It's here. 封鎖部分、どんなところなんだろう。Investigate. Cutscene. And it's only me. Frosty. Oh no. Like we gotta keep moving forward, man. So, is this the new area? That's the robot. G. こいつ、なんだろう。主制御部分にいた生命体とは違うみたいだ。ミスヘルタ、封鎖部分を解放。G、異界の生物、銀河の訪問者のもてなしに使用するため。高危険度警戒エリア、G、サービススタッフ、無機生命体、G。あれですか、ルアンメイ氏を承認済み。ミスヘルタ曰く、
彼女の好きにすればいい。じじ機密エリアレベル1です。じじ各種 VIP じじ危険かもしれない人物じじミス・ヘルタの危険な器物の収容じじ Madame Hunter's genius kill. 不安名詞の生命体培養じじおもてなしじじ訪問客様何をお調べしますか。何やマップ地下1階中継中枢じじ地下2階シャトルバスシャーレ危険な器物の収容じじベースメント廊下危険じじおもてなしじじ訪問客様何をお調べしますか。Let's try visit the lock. ルアン名詞ジジ異界の生物ジジ以上です。Come on, let's keep moving forward for now. And I literally left the safe zone. Oh, got a safe poster.Ready to engage any enemies if possible. Is that what I think it is? Let's keep walking for now.Okay, so here's a safe zone. Oh, the panel.外から物音がする。I hear nothing. Check the area. Wait. This yellow thing. これがルアンメイの言っていたトラブル。This cute little creature over here. 足を変えただけじゃないか。
it reveals to itself ashy paste. Are you hiding in the desert? And I'll be frank. This... Wait. I am Luan Mei に認められた作品じゃない。ネガティブなエネルギーが多すぎる。ネガティブなエネルギーは嫌だ。Everyone feels down once in a while. Luan Mei. It seems deeply remorseful, and there's a glint of resentment in its eyes, as if it yearns for Ranmei's acknowledgement. どうして私は失敗作なの? Gaze at Ranmei's creation, which appears to still be waiting sadly for Ranmei to come get it.A hint of compassion tugs at your heart. 何の音だ?ほら、ついてこい。大丈夫だから。この子を落ち着かせる場所を見つけないと。さっきの音は近くから聞こえてきたな。鍵のかかった部屋みたいだけど、どうやったら入れるんだ? And I'll be frank. The ashy piece...It's way much cuter than the creature that we saw, that we met earlier on. Partly because of the fact that it has cat traits in it. And as a matter of fact... right, I do own a cat. Been keeping it...Okay, let's try running in 3, 2, 1, go! あと少しだ。あと少しだ。Yeah, I sent something in front.Wait. Oh, come on. You can't be serious. Life's flower.It won't appear until it ambush us.
風に吹き落とされる時は来る。素晴らしい時はやがて過ぎ去る。お別れの時間よ。ルールは破るためにある。だ、痛くも痒くもない。うまい。Oh, come on, there's another way?注射の時間よ。素晴らしい時はやがて過ぎ去る。お別れの時間よ。キルキャプカフス。あら、優しいのね。即戦即決と行こう。落ち着いて。Made it. 人体は皆脆いがゆえに美しい。Check my surroundings first. Hold on, let me eat some consumables first.時間よ。立ちなさい。素晴らしい時はさようなら。オッケー、で、got the job done. But I think it's best I.There's four of them? Hold on, hold on, hold on. Wait a minute. お前もここにいたのか。ここは一方通行の通路の反対側みたいだな。私が求めてるものではありません。
分からなくなってきたんです。生命の本質という問いにそもそも答えはあるのかと。ザンダー、あなたもこのように迷い、そして絶望したことがあるのでしょうか。Right. Keep going. もっと前に行くように合図してるのか。生命とは色鮮やかで美しいもの。私はそう信じてます。その輝きはまるで咲き乱れる花のようで、私はその中から永遠に枯れない一輪をつかみたいんです。物事の法則は雑然としていて、感動的な表面を持ちながらも内面はシンプルで質素なものです。万物は原因に帰属し、一行の公式で衆生の迷いを解くことができます。物心がついた時から私は微生物の生命の痕跡を観察することが好きでした。例えば粘菌が物体を飲み込む速度など。私は広大な世界を見渡し、宇宙の進化過程を学びました。それらはどれもシンプルでした。私が明らかにしたいのは生命の本質。どの個体も持ってるものでありながら自覚していないものです。存在している物質であろうと、それを超えた未知のものであろうと、科学に対して盲目的にならないように、私は慎重に疑問を提起しました。果たしてルアン・メイは座標軸のように外部の混乱を剥ぎ取り、生命の最も美しく根源となる存在の在り方を明らかにできるのでしょうか。ふと私はある生命の在り方を思いつきました。それはたとえ私でも不可思議だと認めざるを得ない存在。それこそが、ね、OKYesThere's so much I'm going on, but I'm trying my best to absorb what she's trying to talk about. Whoa, whoa, whoa! Ah, damn! I got ambushed right over there!Yikes. Ah, kept us down. Life の花びらよ、いつ咲こうとも風に吹き落とされる時は来る。Run me, use her skill. Manietta, you ne? Hondo, Kimochi, Kinishnaide, Korega, Inochi no Mondo, Oyasmi, Hekio.The worst part, my only. Heal. Oxley, the time. Tasked. Fancy, is it? Manied, right? Hand, the feeling. Don't worry. This is
命の温度。ルールは破るためにある。Not really helping, man. お注射の時間よ。Only this way to. Unfortunately, I don't have no way to revive Kafka. Oh no. 本質は折れず、命の花びらよ。いずれ風に吹き落とされる。Hold on, let me retreat first. ネギがなってないわ。月光を剣とす。この月下で全てを照らさん。悪いけど考えても無駄。Okay, doesn't matter. The job is done. 勝負事など気にする必要なし。Gosh, dang it! Swap Asta to run me for a while.鳴り響き情熱変身。The duration of sunlight exposure is a crucial factor affecting mood. Basking in sunlight has been proven to be an effective method to elevate. ここに良さそうだ。Accommodate the ashy pace. 少しここにいよう。何かが開いたような。使用できます。証明書を提示してください。 GG 超ランメイスカット認証成功。 GG 以下のサービスから選択してください。1培養履歴の紹介。2無期生命体の交流サービス。 Let's go with number one first。本機能は壊れています。GG。Then don't ask for this option, you mongrel. これは？私はある生命のあり方を思いつきました。それはたとえ私でも不可思議だと認めざるを得ない存在。
それこそが指令です。指令とは何なのか私は理解できていません。学者はそれをアイオーンの力の代行者とみなしています。ではそれはいつから、そしてどの点において他の生命体よりもアイオーンに近くなったのでしょうか。最初に私は天才を育てようとしました。でも失敗しました。この問題はまだ未解決で、探索には長い道のりが待ち受けています。ですが宇宙において運命の道は知恵だけではありません。理性を捨て他の道を歩めば、より原始的でより純粋な指令になるのではないでしょうか。それは当然のように実在していました。タイズルス、ウェイ、宇宙を通じて私は宇宙の郊外の一部始終を垣間見ました。そして虫の王とその子孫のデータを手に入れ、コピーし培養しました。それによって新たな研究分野を切り開いたのです。合理的に判断すれば私はきっと成功するでしょう。私が復元したそれはこれまでになかった生命体を生み出すはずです。ヘルタとスクリューガムはこの実験を気に入るでしょうか。いいえ、ありえません。ですから彼らが気づく前に急がなければ、そしてふさわしい助手を見つけなければなりません。認証成功。 GG 以下のサービスから選択してください。1、訪問者履歴の紹介。2、シャーレ入り口の開放。ルアン名詞 GG。 異界の生物 GG。 エリアンスピーシー。石膏島の男 GG。 メンミプラストヒット。前回より増えてるような。エンミプラストヒット。ドクターレイショ。権限解放。メンミプラストヒット。上の階から音が聞こえてくる。 Is it Dr. Ratio? Don't scare the shit out. 虚しいものに過ぎる。Hold on.Let's head upstairs. Activate the control panel. Lucky.There's another one up front. 命は不思議ですね。
情熱変身。この月下で全てを照らさん。バンカイルニトス。本質は同じ。おやすみ。ほら。平気よ。間に合ったよね。ほんの気持ちよ。気にしないで。これが命の念だ。オークラン。死ぬがいい。Not on my watch, buddy. Good thing I have Jingyu. 研究の価値あり。根は戻る。命の花びらよ、いつ咲こうとも。風に吹き落とされる時は来る。Jingyu pairs really well with Ranmei from the VSC. Alright. Let's keep going forward for now.Wow, this looks beautiful, man. So, are 遠くに誰かいるみたいだ。Is that Dr. Ratio? Yeah, it's Dr. Ratio. Mio, 天才的な一手。どうやって破るべきか。そう聞くのはアホだけだ。ここに打ちさえすれば。Oh my goodness.悩んでいるようだな。トラブルか？あ。ふん。あ、それなら自分で何とかしろ。何をぼんやりしている。時間が有り余っているのか。そうは見えないがな。エレベーターで下に向かえば君の探しているものが見つかるだろう。First of all.You know what I'm looking for? 質問をする前に考えてみろ。今解決しようとしている問題にその答えが有益かどうかを。もし有益でないなら聞かない方がいい。僕たちにとって時間は明らかに貴重なものだからな。まあいい。手本を見せてやろう。僕は君を知っていて、君がルアン・メイのために働いていることも分かっている。宇宙ステーションの訪問者だった僕は誤ってここに入り込み、彼女の実験を目撃してしまった。僕の目的は君と大体同じで、君が来た以上僕は干渉しない。しかし君が失敗した場合、僕は強引に介入し不要なトラブルを防ぐだろう。え？以上。君はこれだけを知っていればいい。非常に効率的なコミュニケーションだ。Thank you, I guess.
僕は礼儀知らずや口汚いものが嫌いだからな。もちろん僕自身も含めて。本物のルアンメイの創造物は下の巨大なシャーレに隠されている。行くといい。このエレベーターに乗り、天才の傑作を見届ける。OK。Witness the big trouble。はい。That's the safe zone?This might be a preparation for a boss fight. And Runway, I'm sorry, but you're out. This is the moment. This is the part where I have to be a bit serious.I kinda want to bring in Ron Maid. What up? Okay, let's try this setup. And now, let's witness the big trouble.More cutscene. Above you, or should I say behind you?It's a boss fight. 繁殖の指令のクローン、どうして。Oh boy, it's a boss fight after all. Yikes. まだ研究する価値はありますね。万象の本質は同じ。It's a two-faced boss fight, okay? 言うことを聞かないのは悪い子よ。眠るといいわ。ちゃんと勝ちなさい。素晴らしい時はやがて過ぎ。お別れの時間よ。At least cooking it. Not sure if it. Ah, not enough. What the hell? While in the multiplayer state, the Swarm King releases the Swarm R to them fast.Can I heal her? この月下で全て照らさん。
しよ。気にしないで。Good thing I brought in a car shot to clear the debuff. 皆殺しにしてあげる。あなたにしましょう。ちゃんと立ちなさい。Oh boy, she's going to take the place of, am I? 落注射の時間よ。重傷ね。Go! Okay. 喧嘩の総計。One. Two. 呼吸するその感覚。Enough. 生命はただ呼吸するだけの存在ではありません。琴の音は響き続ける。命の花びらよ、いつ咲こうとも風に吹き落とされる時は来る。 Alright, what's next? Oh, we're jumping right into phase 2 already? 奴に壊されてしまう。It entangled Natasha. Dang it. 皆殺しにしてあげる。一瞬。素晴らしい時はやがて過ぎ。お別れの時間よ。ダブル。Okay. Oh, brilliant. There's two more. Wait, never mind. Oh, crap. There's two of them now. Come on, healer. Whoa!Why not? I should heal myself up first. まだ研究する価値があり、間に合ったよね。ほんの気持ちよ。気にしないで。気をつけるわ。Okay, run me some. Buff bar is still up. 耳を澄まして。落ち着いて。この月下で。In you, use your Getsuga Tensho. Yikes. Oh no! Subarashii toki wa owakare no jikan yo.You and Rami are on low HP, man. Yikes. Kill Jin Yu. Okay.Nice. 17%. Okay. 呼吸するその感覚覚えて。素晴らしい時はお別れの時間よ。Can Kakka get the job done? Oh, Kakka got the job done in the end. Woo.Thank goodness Kefka got the job done. Oh boy, Spirit Ball incoming! Wait. Either Ronmi or Dr. Ratio? I don't know. それは自身の存在を維持できず、消えてしまいました。
まるで存在しなかったかのように。お、脅威は排除された。ここを離れよう。これで終わったのか。戻ってルアンメインに問いたださないと。いや。Let's find Rami at the railway station. There she is. Tensai たちの会議は終わりました。模擬宇宙の未来については結論は重要ではありません。重要なのはあなたの方です。どうやら怒ってるようですね。申し訳ありません。何も弁解できません。これまで無数の実験に失敗してきましたが、結末もすべて予想の範囲内でした。私はクローンを作り出しましたが、それとあの指令は結局似ても似つかないものでした。 You didn't have to lie to me. あなたにどう説明すればいいんでしょうか。私はコミュニケーションが得意ではありません。時間と場所の制約により、その生命の編成は中途半端なものになってしまいました。私はそれが誕生する瞬間を再現しましたが、すぐに粒子となって消えていったんです。すべての生命のあり方と同じように、終点に向かう過程で徐々に結末を迎える。それを排除するつもりはありません。しかし短い一生にも意味はあるはずです。私はそれが何を成し遂げられるのかを知りたいんです。それは私が未解明の領域からどれだけ遠くまで外に出られたかを示してくれますから。取るに足らない一歩、予想通りの答えです。Are you going to keep researching? はい。私はこれで騒音を遮断しています。周りが見えなくなるほど研究に夢中になってたことは認めざるを得ませんし、それは決して良い時間ではありませんでした。ですが、今はもっとうまくやれます。事実、私は何もかもが計画通りに進むのは嫌いなんです。変数のない実験は退屈ですからね。だからこそ私は嬉しいんです。こういったほぼ予定通りのストーリーにも思いがけない喜びがありましたから。家庭の中で誕生したこの子たちには時々心を打たれます。それは認めます。私はこの子たちに人間的な反応があると思っています。神聖とは相反する概念、つまりこの子たちには感情があるのです。感情はポジティブとネガティブ、どちらの可能性もあります。ですがその中でも心の奥底にある愛は永遠に不変なんです。この子たちは天才とは程遠い。なのでそういった愛が友情なのか愛情なのか親子の情なのかを区別できません。しかし天才ならそれを区別できるんでしょうか。少なくとも私にはできません。私は愛が何なのかが分かりませんし、
この子たちの感情に応える術もありません。あなたには私が間違ってるように見えますか？でも答えなくても大丈夫です。私はただ感じることがあったから口に出しただけなので、この子たちの面倒はどう見ればいいんでしょうか。宇宙ステーションにとどまるのが最善の選択かもしれませんね。これではとても無責任ですね。申し訳ありません。自分の創造物に対してどう向き合えばいいのかわからなくなることがよくあるんです。半自白剤の効果ももうすぐ切れます。これから誰かが私のことを話題にしても自由に話していただいて結構です。会ったことがないと言っても構いません。どうせ私たちの間にある記憶もすぐに霧のように消えてしまいますから。 What? メモリーディシピエ？この世界に漏れない秘密はありません。話したくない過去があるせいで私は自分以外の人を信用できません。秘密を秘密のままにする最も完全な方法はその秘密を破壊することです。最後に半自白剤は私たちが共有したこの時間のことをあなたの記憶から消してくれるんです。Oh, come on! その効果に即効性はありません。ゆっくりぼんやりとした過程なんです。まるでハスの葉、梅の花、もち米、アイシングの香りのように。誰かが宇宙ステーションで自分勝手な実験をしていたことを思い出すかもしれませんが、それが誰なのかは忘れるでしょう。もしかしたらいつの日か私たちは再会するかもしれませんが、私とこの件を結びつけて考えることはないはずです。こうして生命同士のつながりは消されるのです。友情、秘密、葛藤、欺瞞、すべてが煙のように消えていきます。そうすれば私たちはもっと楽になれるんです。No, I won't. ええ、そう信じています。スクリューガムはしばらく宇宙ステーションにとどまるでしょう。彼とヘルタにはまだ解決できていない問題があります。私はもうすぐここを離れますが、わざわざ皆さんに別れを告げることはしません。私が話したノーマンズランドのことを覚えていますか？研究が一段落したら暇な時間を使って一人で再び行ってみるつもりです。時々ヨセートのことが懐かしくなります。彼女はいつも別れ際に美味しい飲み物を作ってくれました。ポルカカカムには出会わないことを祈ります。遭遇すれば厄介なことになるでしょうから。次に天才たちが集まるのはいつになるんでしょうね。他に何か私に言いたいことはありますか？You trust me now? 答えが難しい問いですね。ありがとうございます。私の助手さん。機会があれば、そしてあなたが望むのであれば、またいつか出会った時、一緒にノーマンズランドへ行き、穏やかな氷河を旅しましょう。しかしそうなるとそこは、ノーマンズランドではなくなってしまいます。実に難しい問題ですね。あ、もうかしん。
she decides to bring those two along. Runmei has become a visitor to the Express. You might come across Runmei when you return to the Express. And so, that's the end of the Trailblaze continuous mission.世の主情になど目もくれない。不相の主だけが各世界に壊滅の恩恵を浴びさせられるのだ。しかしこの恩恵を拒み不相から逃げようとする臆病者は必ずいる。せいぜい逃げるがいい。How are those two doing lately? Did they learn how to coexist? So you do care about them. I accommodated them in the space station. I taught Molten Chi Star to master humility and let Ashley Pace have a positive outlook on life. Don't worry about it. When would I forget you? I look forward to explaining your stories with you. Right, about the Alabaster Head.